Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami bersama sutradara kami atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, Bapak Bosan Chandra meminta cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Garut. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Garut. Selamat menyaksikan. Amang Bule, ikut saya sama Amang Pilap. Kita berangkat, kita cari yang namanya si bos. Gimana Bang? Ayo kita berangkat. Berangkat ini hari juga. Supaya desa ini aman. Betul Bang. Kita cari si bosnya saudara, apa si bosnya orang lain. Betul. Kalau dia orang lain kita libas. Baik Bang. Ayo. Ayo. Kalau dia saudara kita, kita bawa pulang. Ayo. Aduh, sayang. Betul. Sekalinya nongkrong keluarnya biji rambutan. Encet gitu. Coba lu tanya, ini ada rumah gubuk. Ada rumah nih. Coba ntar saya assalamualaikum dulu. Barangkali ini rumah tukang kerang rasanya. Tukang kerang. Iya. Oh, kerang yang itu. Iya, tempat masak kerang di situ. Coba. Gila, kayak ngampakin kayu gua. Ya begini doang yang keluarnya mah. Gila, kata gua bagus. Ya tahu-tahu gitu bang gua tendang. Sama dia tukang dagang. Tukang gambang. Monyet siapa tuh? Oh, aku bukan monyet. Jangan-jangan nggak ada kandangnya makanya dia terlepas di sini. Monyet liar. Siapa kau? Aku. Ih, Melayu tinggi. Katakan padanya aku cinta padamu. Aku tidak peduli. No yes. Waduh. Permisi Pak. Ah, saya bukannya aparat dipanggil Bapak. Oh. Permisi Om Pimpa. Oh. Om Pimpa alaihim gambreng. Libat. Permisi. Iya, siapa? Saya mau bertanya. Oh, boleh, silakan mau bertanya-tanya. Sabar, ntar dulu sabar. Kebanyakan makan obat ini. Sabar dulu, orang belum ada udah ngamuk mulu. Gila. Lo tau? Ya. Ini yang namanya hutan, jangan sembarangan ada penghuni. Orang belum ngomong kayak gini bengkang. Pak, saya mau bertanya. Oh iya. Apa benar ini rumahnya Pak Bos ya? Ini bukannya rumah. Oh iya, ini gubuk. Iya, mata lu terahum. Bukan terahum, mata saya men. Ini hutan. Iya, saya juga tahu Pak. Tempat perlindungannya si Bose. Ada maksud tujuan apa lu nanyain si Bose? Bukan begitu. Itu benar. Iya. Saya kesini ada perlu. Lewatin apa, jangan macam-macam. Gua telan dari kuping, gua baru tahu. Ayo, apa tujuannya datang ke hutan? Sama siapa dia datang? Saya kesini ada perlu. Oh, sama siapa? Oh, saya sama Pak Lurah. Oh, sama Pak Centeng. Pak Mandor, Bapak Kilap. Mandor Kilap? Iya. Oh, sampai dia kemarin? Sampai lah. Lu melototin gua? Enggak melotot, mata saya nongtot. Oh iya. Ini yang namanya Mandor Kilap. Mandor Kilap. Bat, hutan sunyi amat gelapnya tanda tanya sobat. Siapa namanya? Oh iya, rupanya dia nanyain nama kita. Gua lupa. Isi gape, asal nama dari Sabarang Wetan. Oh. Berhubung di sini ikut sama dia nih si Keple. Jadi gabung sama si Bose, jadi tinggal sama si Bose. Ini temen-temennya ini yang bangsa makan di warteg nggak pernah bayar nih. Gua kenal. Kalau Pak Mandor Kilap orangnya dagang. Kita kan teman Hampura. Oh iya iya. Mandor. Oh iya. Lu setiplek. Iya, harus makan tahu. Setiplek, ceplek. Ceplek. Sama siapa Pak Mandor? Gua berdua sama si Lurah. Lurah enggak? Iya bertiga lu. Ya makanya nggak dihitung dia kuaci. Kata saya monyet liar kali. Sama Pak Lurah datang. Datang mau cari si Bose. Lurah Endang. Iya. Ayo mana Pak? Rah, masuk. Pak Lurah. Aduh, hampura nih, hampura. Agak berubah lu. Hah? Tambah gendut aja Pak Lurah. Orang senang. Ini begini, Pak Mandor Kilap, Pak Lurah, yang ngurus senjatanya loh, orang jelek mah, nggak ada itu. Begini Pak Mandor Kilap, Pak Lurah Endang, tujuannya datang ke hutan Garut nih, saya mau tanya ada perlu nggak? Jelas, gua jelas ada perlu, Plek. Iya iya. Gua mau tanya ngomong-ngomong ada gua ada nggak di rumah? Bang Bose, ada kebenaran. Emang ada perlu? Jelas ada perlu. Kalau memang Pak Lurah ada perlu sama Pak Mandor, nanti tunggu Pak Lurah di luar, saya bilangin. Ya. Oh. Ada Pak Lurah, Lurah enak, sama Pak Mandor bilang. Pak Rin. Itu tiba-tiba gendong anak itu. Iya. Waduh bang, nggak disangka di tengah hutan bisa dapat anak. Mandor. Baru nyampe. Manto. Ya saya. Manto. Saya. Lu. Iya. Gua nginjak 60 pakai mersen ini ponakan. Atuh masa Bang Mandor kira persen ponakan minjem palu. Iya 60 besok gaji gua potong. Ayo. Ya nggak usah mersen. Lu betah ini di hutan? Nggak betah sih sebenarnya, masa pengen pulang ke kampung. Begini Manto. Ya. Lu bujukin laki lu. Nih abangnya datang kemari udah bang pulang. Ntar dibikin rumah. Batu sepotong dikacain. Iya, biar dia nangkring aja kayak jangkrik. Bilangin semua laki-laki jago perkasa tapi sama perempuan melemah. Coba, gue minta bantuan sama lu, Manto. Ini maaf Pak Mandor ya. Pak Lurah duduk, Pak Lurah, Pak Lurah duduk. Mana duduk, duduk. Mana duduknya? Iya, di hutan ada batu doang awal itu. Udah diam. Nong, mari. Ini buat beli susu denkau. Ya, aku dan kau. Iya amat mersennya. Iya 50. Dasar mandor desa banyak duit. Tadi ada yang bikin surat kebo. Oh, ada yang bikin surat kebo. Iya. Sama ya. Oh, banyak rezekinya nih anak ini. Rezeki. Gue yang megang, Pak. Ayo. Tadi itu bikin surat kebo. Oke ini dokter duit melar amat ini direndam di air kali. Udah bilangin Lu kandungannya pok. Lu gak balahan sama ponakan. Udah bilangin laki lo. Hah? Iya, ini ntar lagi keluar. Kalau saya mah di Bangkawan. Iya, di Bangkawan kalau. Perlu ngomong center. Aduh iya, tapi kan lu sebagai kawan. Lagi dandan. Udah diomongin deh. Mudah-mudahan aja dia. Bang Lurah. Ada apa lo berisik aja? Tamu. Ada tamu? Iya, saudara kita bang. Kau tukang jamu suruh pergi. Gua nggak minum jamu. Tamu. Lurah, tamu, lurah, saudara. Bang. Wah jadi kecapi asem. Masa gue dikatakan budak? Orang ada tamu ya bukan tamu. Emang siapa yang ngomongin gue? Tetangga. Suaranya mah ada, orangnya nggak ada. Sek, gua datang, Sek. Lu masih kenal gua kan, Sek? Gua saudara lu, Sek. Gua sayang sama lu, Sek. Tapi gua nggak tega melihat anak istri. Iya sabar. Iya saya dengar. Lu berani masuk sama gua. Apa yang marah dulu? Iya ngatain mulut ke saudara bapak. Lo jadi gua marah-marah. Hah? Lu kenapa ada mulutnya ada nggak? Kenapa pak? Istighfar pak. Aduh, udah muka nggak jelas. Udah, saya protes pak. Kenapa? Kurang jahat benernya anaknya. Bapak Lurah, ganteng. Pak Mandor keren. Iya, gua bisa cabak kayak. Sek, Ada apa? banyak terjadi laporan dari masyarakat, Sek. Sedikit terjadi perampokan atas nama Bose, pembunuhan atas nama Bose. Gua rasa tidak enak saya selaku kepala desa. Hah? Rasa tidak aman di kampung saya. Ulah lu sendiri, lu saudara gua. Hah? Kenapa lu udah bikin kerusuhan di kampung sendiri saya? Hah? Gua kurang bagaimana sama lu saya? Hah? Perkara gua jadi kepala desa, apa yang lu inginkan gua berikan saya. Hah? Mau kedudukan yang gimana lu mau? Mobil tinggal lu pakai, rumah tinggal lu tempatin saya. Jangan dirayu, jangan. Aku lu mau dong. Saya tidak merayu bang. Justru saya mengajak saudara kita yang bontot ini dia supaya bisa pulang ke masyarakat bang. Jangan darah tinggi. Bukan masih termo. Hei, apa lu betah tinggal di tengah hutan? Hah? Apa lu tega ngeliat anak istri lu digigitin semut? Ya. Bose, gua abang lu datang yang paling tua. Lu mesti hormat dong sama gua. Mau lu apa sampai bikin rese di daerah Garut? Mau lu apa? Abang mau tahu. Tujuan abang dari tempat abang otak sampai ke hutan Garut, tujuan apa menemui saya? Gua mau perlu mau ngajak lu pulang ke kampung. Udah di kampung mau jadi tukang mandiin orang mati. Gak di desa mau kudu ada lengkap. Kalau dia itu jadi apa itu? Mungkin jadi ulu-ulu. Tukang jalanan air. Tenang lah, gua aja tua. Lu jangan sadari. Gua pengen nangis beneran gua. Ini siapa namanya nih diajak-ajak kayak kuntul ini? Ini ubul-ubul lele. Dari Singapura kupingnya cule. Nama saya bule Pak Bose. Oh bule? Apa aja yang bule? Jangan ketawa ngomong sama saya. Ketawa, bibir saya bisa. Jauh gua dari kampung cari lu. Tukang rambutan gua tanya, tukang durian gua tanya. Nggak ada yang pada kenal sama lu. Ayo pulang kau ke kampung, jangan pada ribut. Sini sebentar bang ya. Sini. Iya, sini. Saya mau Ini ilmunya ada di luar. Sini. Siapa namanya? Oh, saya bule Pak. Oh, saya buang rokok sini kotor, tolong pegang. Iya. Panas betul. Iya. Pak Lurah, ini buang rokok di sini merusak keamanan, bukan kenyamanan. Iya. Tolong pegang. Datang, gua kemari. Gua mau cari nama lo. Karena gua kecubit kulit ke bawah daging. Abang butuh saya. Memang saya bang yang buat kerusuhan setiap kampung, daerah, perampokan, pembekalan, perkosaan emang pekerjaan saya. Iya. Bagaimana rasanya si lurah jadi lurah? Bisa nggak dia mengatur masyarakat, mengamankan masyarakat? Kalau memang si lurah dengan abang merasa tinggi, merasa junjungan masyarakat, bisa mengatur, mengamankan masyarakat. Tahu? Oh, jadi maksud lu begitu? Jadi lu bikin kacau di bagian desa Lurah Endang? Betul. Abang lu sendiri termasuk gua jadi mana? Bukan abang saya. Abang juga udah nggak saya anggap saudara lagi. Kalau abang memang menghitung saya sebagai saudara, seharusnya bisa membantu saya. Ada yang paling bontot tukang jalan. Si lurah udah 2 kali calon menang jadi kepala desa. Yang ketiga, izinkan saya, karena saya tuang jalan dengan kawan-kawan supaya terpandang oleh masyarakat. Tapi abang bukan dukung saya, malah dukung si Lurah Endang. gimana mendukung lu? Lu baca aja kagak bisa, nulis kagak bisa. Bagaimana gua mau jadi lurah? Masyarakat mau dikemanain masyarakat desa? Coba, hah? Lu disuruh sekolah sama bapak, bukan sekolah nonton wayang kulit. Abang gua dibacain begitu. Apa nggak bisa ngebaca? Suruh sekolah bukannya sekolah, lu nonton layar tancap apa lu? Orang gua kurang ngajarin. Nih gua sebagai abang lu yang paling tua, adanya di mana? Coba adanya di mana? Adanya di mana? Ini hari lu pulang, gua kasihan sama anak lu yang masih bayi. Bang, semua ujungnya ada di abang. Oh. Karena kita keluarga kita banyak di mana. Saya, Ada apa? yang namanya saudara kita yang tua itu udah ngasih pengarahan betul, saya. Gua nggak mau ngejelekin saudara dikarenakan lu nggak sekolah, saya. Bagaimana umpamanya lu kalau umpamanya jadi kepala desa, apa kata rakyat nanti, saya? Apa yang dibutuhkan rakyat kalau umpamanya tanda tangan, sedangkan lu aja nggak bisa baca, saya. Gua cap kaki bener nggak? Tukang jalan, si Bose. Pasti. Gua ngerti lu tukang jalan, saya. Tapi kalau perkara masyarakat itu bukannya, saya. Hah? Gua kurang bagaimana? Yang namanya saudara, bukannya gua menginginkan perebutan kepala desa, saya. Gua bisa aja berikan kepada lu kalau memang skala lu tinggi seperti gua. Kan lu nggak sekolah, saya. Karena orang tua sayang satu-satu. Nah, ini nih. Ya, gua mesti cariin gua cabe. Abang gua mau biasa makan cabe. Saya. Gua kalau berantem gua pada putet, gua nggak jadi. Jempling mana? Jempling. Cabe jempling gurih amat itu. Gua kalau makan cabe jempling ngamuk di rumah habis pun kelapa gua cabutin. Pedas. Enggak. Saya. Ada apa? Dengan cara baik, saya. Kalau bisa lu ikut gua beserta anak dan istri lu, saya. Kemana? Pulang, saya. Gua berikan tempat yang terbaik buat lu, saya. Bukan itu yang gua inginkan, Lurah. Bukan. Yang gua inginkan gua jadi kepala desa. Tahu? Kalau lu turun jabatan lu jadi kepala desa, biar gua yang dudukin jadi kepala desa. Kalau lagi siang tengah malam gua pulang. Sudah terlanjur, saya. Sudah terlanjur gue menjadi kepala desa, saya nggak mungkin saya lu rebut begitu saja, saya. Gua sayang sama anak istri lu, saya. Gua lebih sayang sama anak gua. Istri gua setia. Dari kota sampai ke kampung, sampai ke hutan dia ikut sama gua. Saya. Apa lo yang membandain? Hah? Tidak gua sangka, tidak kuduga. Bantu, mencari aja. Ya, lihat. Atau masih legit sih. Namanya becer-becer ya. Waduh. Saya, ada apa? Gua tanya satu kali lagi. Dari pertama baik gua bicara sama lu, sampai begini kasarnya gua bicara. Hah? Mau ikut gua nggak? Mau ikut gua terpaksa lu juga harus gua bawa, Reh. Gua ikut, gua mau sama lu. Jangan lagi siang, tengah malam gua ikut sama lu bertiga deh rame-rame gua berangkat. Tapi turun jabatan lu, gua yang ngedudukin. Lu iring gua di masyarakat sekarang, jabatan jadi lurah adalah si Bose. Bukan begitu? Bukan begitu. Betul sekali. Jangan campurin, gua pusing. Heh, ada apa? Lu betul nggak mau ikut gua, Seh? Rela, bisa dibawa mati, bisa dibawa hidup, tangkap nih si Bose kalau bisa. Ternyata keras kepala. Seh, aku hancurkan kepalamu yang seperti itu. Ulah karoyokan nu wani hiji lawan hiji. Oh, lawan tengok belakang nah. Nah, lu turun nah. Turun. Pak Lurah, kalau saya ketimbang teman, terlanjur basah, jauh langkahnya saya mengikuti Bang Bose. Lo jangan ikut campur, ini urusan keluarga gua. Hah? Lebih baik lu minggir dari hadapan Pak gua. Lurah, terlanjur saya ikut campur masalah urusan ini. Malu Bang Bose, malu saya. Jadi lu mau cari tahu tentang diri gua. Oh, silakan. Lebih baik bapak nyerah. Itu lurah saya. Dari kecil saya ikut dia, Pak. Kalau bisa, anak begini. Air. Waduh, tuh anak dilemparin sama cicak. Sial. Gede tenaganya cicak lebih. Oh, Dengkul gua kena besi. Dulu, tak dulu, Le. Lu punya duit nggak, Le? Ntar gua bagi sama gua. Oh, berani ini mukanya. Nah, dikeluarin monyet mabok. Eh, pulang. Gua bilang pulang, lo bertiga pulang dari rumah tangga gua. Gua tidak bisa kembali dengan tangan gua. Monyet lo bawa pulang. Bawa pulang monyet lo. Pak, Bapak siapa namanya, Pak? Bose. Pak Mose. Saya suruh pulang bertiga. Iya. Kan belum dibayar. Jangan makan begini suruh pulang. Jangan urusan temen. Ada Pak Asep tuh. Pak Asep. Oh, bos. Pak Cecep. Pak Cecep, Ya. Bos Cecep. Ya. Dia mau urusan belakang. Ah, di depannya tuh adanya di depan. Temen. Apa artinya temen? Nah, itu mah lagu lagu itu mah. Udah Pak Lurah, ini urusan keluarga, Pak Lurah yang beresin. Tanya lagi, telan aja udah telan. Udah, Seh. Gua bicara baik-baik sama lu, Seh. Bagaimana dengan anak istri lu kalau di tengah hutan seperti ini, Syekh? Gua tinggal saudara, tinggal saudara. Gua udah nggak hitung saudara. Gua hitung musuh gini hari. Bener-bener lu nggak hitung gua sebagai saudara lu, Syekh. Gua udah bilang, setapak kaki gua nggak bakal mundur. Lu seret sampai ke rumah lu, gua nggak bakal nyerah. Silakan lu bawa hidup gua kalau lu bisa. Hidup matinya lu di tangan gua, Syekh. Coba ini. Bini gua yang ditembak, gua yang salah, kenapa bini gua yang dia tembak, yang jadi korban. Dasar kurang ajar saudara gua. Aduh, saya. Ini kenapa kita kalau dia meninggal? perbuatan si lurah yang menuju jahanam. Kenapa istri abang yang menjadi korban, Bang? Kaper, sekarang begini aja, gua tangisin juga istri gua nggak perlu kembali hidup lagi. Itu loh, Bang. Sekarang lu makamin aja baik-baik istri gua. Iya, Bang, kasihan, Bang. Gua mengingat senyumnya doang, elah. Bang, iya, istri abang matinya rada melang, utang yayasannya belum impas. Ayo kita makan dulu. Injek-injek biar bagus. Dia setia sama bini, sama gua. Tinggal nih anak perempuan. Dipaculin air kagak habis-habis. Banjir. Banjir mulu, Bang. Kenapa ya? Yang penting mah udah lu urusin dengan baik. Sekarang begini. Iya, Bang. Gua jadi marah sama si lurah sama si Kilap. Perbuatan si lurah yang kalau dia mau tembak, gua tembak. Iya, maksudnya ke situ. Ini lu tahu sendiri. Iya. Kita adalah orang buas. Kalau gua tetein ini anak atau gua yang musuhin, kita adalah laki-laki. Laki-laki, bukan ukurannya, kita malah laki. Bener kata lo. Iya. Caranya ini baik supaya jadi besar hidup. Barangkali abang punya kenalan di mana gitu. Gua punya kenalan yang baik selama ini cuma itu satu. Nenek Saman yang baik sama gua. Abang punya kenalan Nek Saman? Ya, di pegunungan Nek Saman. Apa salahnya bayi ini kita titip sama dia? Nah, kalau begitu nih siapa tahu Nek Saman mau ngerawatin anak kita. Jadi kita ngomong apa adanya aja. Nah, nanti kita kirimin tiap bulan uang kepada Nek Saman. Nah, sekarang zaman rekening. Ayo berangkat nyari ke rumah Nek Saman di pegunungan. Jadi janda 30 tahun, laku-laku. Bingung jadi janda. Sekarang jadi janda. Gua jadi janda. Bapak kata bunting lu. Apa dah, kata gua demen gua, sorry. Di mana, Bang? Di mana? Bakal bayar yayasan. Masa 2.000? 2.000. Yayasan kayak gue, kurang banyak amat. Ah belum, hari belum, kok begini dong. Di kabar lalu kan nanti dong. Kena ada muka lu? Ah. Ya, Pak. Lu gua kenapa? Ya, Pak. Lu kenapa sama gua? Sama abang. Ya, abang. Perempuan, abang. Perempuan. Iya. Perempuan pada kondenya. Ini. Ya racun. Oh begitu. Ya. Anak kaki kanan semua. Kenapa baru bangun? Ini siapa ini? Mas Aman kau. Atau Mas Aman perempuan? Iya perempuan gua. No banyak perempuan yang nonton no. Iya. Dadanya nonjol. Ini kepes bagaimana disebut perempuan? Oh, udah ngancam dan aja gua tunggu. Ada di bawah. Bawah. Kok ada tiga itu? Yang lebih satu. Lebih panjang. Punya bego kan potong semua. Masih ngotot. Mana lu ngotot mau? Ini jadi siapa ini? Hah? Siapa? Mas Aman tuh. Oh, Mas Aman. Iya. Mas Aman. Iya. Matanya ada empat ya. Mana ada? Itu. Matanya tahu. Udah, udah. Padahal bagi dua tuh. Bentar. Waduh, dasar. Aduh. Dasar udah tua mah ada yang kesian aja ya. Iya dong. Bigo, dikulin aja. Iya. Buat beli kain putih. Kain putih buat bikin baju, celana apa. Tuh. Bayaran lain dong kalau. Siapa mak? Ya Renong. Itu mak udah langsung aja itu. Aduh kok makan dunjuk-dunjuk udah oke begini. Nanti orangnya lihat nih. Hah? Orang nanya itu. Ntar. Nih dok. Datang lagi ntar buat mandiin itu. Tuh, mantap. Ini nggak tahu aku nafsu. Apaan kayak tukang becak. Mewel aja mah. Itu dikasih duit. Dikali. Iya. Waktu dia udah tahu duluan. Hah? Udah tahu duluan. Tahu duluan. Iya buat beli menyan kembang. 50 dong. Iya. Tadi 75. Kurangnya 75 lagi. Iya. Besok Senin repot. Bapak-bapak, ibu-ibu, mumpung Mas Aman masih hidup. Tuh, mandor Mas tuh. Iya. Joget dulu. Terima kasih kalau masuk. Kalau undang mongkok. Oh, waduh. Alhamdulillah Bu Haji. Rezeki Bu Haji. Lihat makan Bu Haji. Alhamdulillah Bu Haji. Tambahin lagi ya Bu Haji. Lumayan banyak. Ucapin. Kalau dikasih duit ucapin apa? Alhamdulillah. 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 Lu ada makanannya gua. Eh, bukan begitu. Terima kasih Bu Haji. Nah, begitu dong. Iya. Gua kerja ngegonceng Bapak Hajar dong digonceng. Oh, mau ke toko mah. Bukan. Yang borong itu. Bukan. Beli pakaian kali. Ini bukan. Tapi lu mau ngapain? Mau dibuang gua dibawa. Mobil sampah udah nungguin aja tuh. Bilang apa? Terima kasih. Bilangnya tuh orang mah terima kasih gitu. Iya terima kasih. Belakangnya apa? Oh. Orang-orang menghargai dia, Mak. Bintang Brasil itu bola. Oh, Neymar. Neymar. Oh, Neymar. Iya. Itu nama si Neymar. Di sini mah diganti. Siapa dok? Neman. Ada masuk. Iya. Siapa punya anak sama Si Rindik dok. Punya anak. Ya stres. Anaknya berapa? Anaknya Iya. dua. Mbak anaknya dua. Beraknya dari mana? Jadi mana ke bawah? Dari mana? Kan dari jalan airnya. Iya kan? Pentil. Yang kedua siapa? Ini. Lulus. Oh, Lilis. Oh, bukan. Nonton TV kali aku. Di dalam mama. Mangga coba. Oke. Oh, tadi beli buat lo. Mirip emang. Nenek-nenek diterajang babi. Udah apa? Enggak. Itu teteh mah ambak-ambakan. Ya, mantap. Bahagia. Mak, nafsu. Nafsu ya. Iya. Mak, dia tadi beli spiritus, Mak. Iya. Nanti kok trauma ke gua. Wah, mobil bagus dong, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo pulang, Mak. Saya siapa ya? Anak emak. Iya siapa? Saya. Saya siapa? Rintik. Oh Rintik anak emak. Aduh. Itu mulut biasa aja kali. Dari mana? Emang Rintik? Iya. Oh dari mana? Ih, dari pasar. Mama di pasar rame tuh, Mak. Ih, orang mah juga tadi dari pasar beli sayuran, beli bayam, kangkung, cacing, tapi mah nggak beli. Nggak beli apaan? Saya mah nyari emak di Indomaret nggak ada. Ih, emang nyari emak? Iya. Jangan di Indomaret nyari mama. Habis di mana, Mak? Pangkalan beca. Nah itu beca mana? Beca kagak jalan-jalan, di tembok aja. Kemarin menang mah numpak beca di sana mah di lontra sampai terbalik mah. Bodoh amat. Emang lu numpak beca? Iya bang. Ih, kemarin mah numpak lu. Masa saya di bahasa dari tumpaki. Mak ngomong-ngomong berapa turunin mak? Mari. Orang kentut disco, Mak. Saya bingung, Mak. Kata Bapak Hajat, "Tik, itu malu, iya kok kakinya kanan semua." Katanya bilang, "Tik, lu udah lama jadi janda, emang laki lu kemana?" Laki saya mati, Bang. Gampang, saya mah kalau dibonceng jangan pulang lah itu. Gampang lah, kalau nggak ganti pulang itu ada lain, kita ngikut lagi gitu. Cuma marah-marah mulu, ih. Sama anak sih begitu. Ntar saya bilangin Bapak Haji, Bapak Haji emang talak, Bapak Haji Alim. Iyalah, dia nggak punya pentungan, buat pentung mak. Mak mukanya ceremotan amat. Lagi kalau dia, dongan mandi melulu. Nggak apa-apa didomelin, pagi-pagi pun kamu pergi. Mak jangan marah-marah aja, Mak. Nggak boleh begitu. Dia marah-marah. Keluar dah monyet besok. Kayak temen sunggokong, seceng bener aja. Mak, malu mah pakai. Iya kayak setek yang. Udah jangan pakai topi, mau begitu. Iya. Udah jangan pakai topi. Kayak pantat monyet. Mak tadi mau ngocin apa? Di mana? Kok kagak ada tuh Mak di kolong? Ntar ketemu lagi Mas. Apa? Bapak nol. Ini kedua. Bingung sama emak. Awak saya kurus mah ya? Mama begini-gini juga senang terus. Saya juga tahu sih. Tahu. Saya juga tahu, mau lebaran haji juga udah gak mikir-mikirin nanti. Lah udah keliwat. Lebaran haji nanti gak mikir-mikirin. Mama punya duit. Kumpulin aja, Mak. Iya. Kumpulin aja, mumpung emak saya masih hidup. Enteng amat itu, makannya apa, Mak? Aduh. Mak enteng awaknya. Mak acak-acakan gitu. Gandanya sama orang. Ima nangis dibanting. Ini emak mau kecengklong, itu mau ke kami. Katanya emak mau nimbang. Emak, emang dikatain kami, katain babi. Mendingan jadi babi duitnya banyak tuh ya. Ngomong nggak kaya-kaya, emang ngepet deh. Ngomelin Pak Lurah. Bapak Lurah, Pak, nggak boleh begitu. Nggak boleh ngomong kotor. Mana di depan ada Pak Lurah tuh. Emang kuda ada apa? Ada kontolnya. Pak Lurah. Malu, Mak. Minta kuda. Nggak boleh ngomong yang bersih-bersih aja. Nunjuk-nunjukin apa-apa nih? Aduh, ada ternyata tetehnya di atas, kenapa di bawah? Tetehnya di mana? Weh, kontol gue sebelah. Kontol gue. Nggak boleh, anak kecil banyak tuh. Tapi banyak Lurah dia tuh. mau diomelin. Emang tadi mau ngomong apa? Ngomong kontol. Eh, Jorok ah. Bang, bentar aku. Ke tukang kembang. Tukang kembang. Bentar aku ke tukang kembang. Tukang kembang. Mau apa? Waalaikumsalam. Buruan. Bang, kenapa kenapa ini bang? Hah? Nih perbuatan dia. Aduh, ini kenapa aku si tamat, Mbak? Tahu aja dia. Bang, bentar aku, Mak. Waalaikumsalam. Duduk. Mau tolong. Salah. Reno. Ada. Banyak. Bentar aku dari kali jodoh. Mau tolong. Kalau kita keluar aku, Mak. Iya, makanya itu kepala sakit. Kenapa begitu, Mak? Ya, mana? Ada orang ada, ada. Aku ada. Iya. Kalau jodoh ada, kalau jodoh. Ada. Ini enggak abangnya. Ada. Ada dulu. Iya. Enggak abang ada enggak? Ada tuh gampang. Sama kamu. Hah? Ini mau ngapain? Ini gua Menyanyi aja. dibawain. Emang mau beli apa mau minta ini? Minta. Bilang dong tadi mau apa? Minta apa? Ambil. Emang boleh minta lagu, Mak? Ya, utang, utang. Nih. Nah, iya kasih. Minta ini lagu apa? Emang mau minta mau beli? Minta, beli. Beli. Beli lagu apa? Ambil. Hah? Lama amat sih, Mak. Mak minta lagu kali jodoh. Nyanyinya bisa enggak? Nah, andain. Coba saya mau dengerin. Heeh. Coba. Ai, laju nana, berau laju. Oh, pakai gambang. Iya. Gambangnya nih Pak, ajarin dulu Pak, Ya ajarin. ilah nana. Aduh, abang pinjam dulu. Ah, orang nggak bisa Pak, ajarin dulu biar emak nyanyinya enak. Manjat ke tahun 60 ngejang gampang. Nih gampang aja dok. Dang dong, dang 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 dang. Oh, begitu. Iya. Bagaimana? Bagaimana? Ya ilah nah. Coba bagaimana? Dang dong, dang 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 dang. Oh iya, betul namanya diajarin. Bisa udah, bisa. Kalau mau nyanyi ya. Nah, sekarang, Mak, sekarang. Nyanyi dulu kan baru gambang. Iya. Ai, papa dapat nana, saya dapat din. Dong dang ding dang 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 dang. Pecah. Nyanyi. Itu gampangnya begitu mah ajarin. Itu mah ajarinnya begitu. Dang dong, ding dang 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 dang. Oh begitu. Tambah. Gampang iya. Jadi suling pakai gak? Ini? Itu. Kalau nggak ada suruhnya mah nggak rame apa Oh, iya. Satu-satu ya. Iya. Jadi nih. Nah, gitu. Udah nyanyi dah. Bisa tuh, udah bisa. Nah, udah bisa, Bang. Kali jodoh. Coba. Satu-satu ya. Ya. Iya. Ai, papa dapat nona, saya dapat din. Nenek-nenekan toko ah. Ma, itu lagu apaan, Ma? Bantuin gua manteng. Oh, maksudnya supaya enak. Iya. Bareng. Iya. Oh iya. Ini ke satu-satu bareng ya. Iya oke. Minta lagunya Ma atau aku. Aku bingung kita ngikutinnya. Ai, bapak dapat nona, saya dapat ini. Mak, nyanyi. Lah, ini udah bareng. Nyanyi tuh udah bareng. Kamu kenapa? Tadi diikutin bareng, itu bareng. Tuh ada ibu ya di depan dong, malu nongkrong. Lu ngomong itu, Ma. Oh, maksudnya supaya enak gitu. Enak. Oh iya. Iya. Buat Bapak Johan. Komando Batur ada, Ma? 75. Ada, ntar ditambahin lah, Ma. 80. Bang Uut yang punya kereta malam dong. Gua masa 80, gua sepeda 80. Ini mah kapan nyanyinya? Begitu dulu tau. Ai, bapak dapat orang dinding, saya dapetin. Buat Bang Mastur, Nak. Ada, Bapak Haji Ali. Bapak Haji, tambahin lagi Bapak Haji. Ada orang Bapak Haji udah nyiapin. Ngasih duit. Bukan. Apa namanya? Bensin sama kereta. Mandor Jepri mah tuh di samping tuh. Mandor Jepri? Oh iya, benar dia udah nuker-nukerin, Mak. Saya nggak bisa sepatu. Bakal ayaman kita gini. Ai, bapak dapat orang blinding, saya dapetin. Makasih BN. Oh, ibu lagi. Ibu duit 2000 melulu. Bersyukur alhamdulillah, Mak. Masih udah rezeki kita. Ngomong pokok beli. Ada semobil juga kebeli beca, Mak. Mak, Pak Haji Mayu tuh. Haji Mayu. Iya. Oh iya, udah bisik-bisik, Mak, lagi nukerin. Sepatu sendal. Belum dapat, saya dapat. Sudah dapat penuh Jepri, dibuang jangan. Makasih ya, Mbak ya. Iya, alhamdulillah, wa syukurillah. Tuh. Apa tuh tanggung tuh? Muka gua pelit. Tuh. Lumayan, Mak. Gua nanya amat tuh dari kalau tanggung. Tanggung mau buka duit ya, Mak. Bersyukur. Kalau Pak Haji kompak, saya yang pegang. Ini Mak kantongin Mak nih. Pegang ada, langsung dulu lah. Nong, mana? Hah? Kalau tidak karena. Dikit doang. Bapak Haji Ali, bantu pasir. Ibu lagi. Dan lagi mah penuh kantong gua. Cepat, cepat. Aduh. Bang Jepri. Kalau tidak datang kemari. Ngempak kayak kita bayar. Besok pindah lagi. Dadak. Tuh ditambahin lagi mah. Tuh. Ini mama kuning-kuning. Hah? Iya tenang mandor. Oh, bocah tumbuhnya. Yang nakret yang nakret lah. Apa tadi saya Pak? Kalau saya cari yang baik hatimu dia. Ya, makasih ya Maya. Ini kantongin mas sekalian nih. Iya. Berbual aja lah. Boceng lagi dong. Lah, anak mana yang montek mana, Mak? Ada saya yang montek mah, yang demplon. Begini gua tolong. Itu mukanya kenapa ibu? Terakhir kan tolong. Pergi. Jelek amat itu. Dia yang ngomong ya. Itu dulu kalau nggak ada mama lu nggak ngelahirin budak. Iya, Mak. Mak. Apa dong? Mak, nung pengen ke pasar, Mak. Mak ada bini, anteng amat. Mak. Woi, Billy, tenang aja, gua mah nggak punya laki gua udah mati. Ini namanya siapa, Mak? Ah, namanya siapa? Si Jeprot. Mak, Mak pengen ke pasar. Guys, mak, guys. Wah, udah diutang tuh. Ini kita udah sampai rumah Nenek Gayung. Bukan Nenek Gayung, ini mah Nenek Sampan. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum, dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Biar ada budak kekuatan. Oh, rada budak. Emang kalau kata Bang Mandor Kilat mah orang budak madenya awet. Ye, Mak, lu Hancur amat muka itu. karyawan dibawa ke puskesmas sama diterima. Deksi apa mah deksi? Takut gua ngelari tuh. Ay, bawa ke puces ya, puces. Lu bayang. Mak, Apa? iya, untung mak ada di rumah. Gitu. Sehat mak, sehat. Alhamdulillah. Iya. Ini begini mak. Iya. Mak juga jangan besar kedatangan saya kemari. Enggak. Nih saya datang bertiga sama Bang Bose. Saya juga bawa bayi. Ini bayi apa itu? Ini bayinya Bang Bose. Emang jualnya bini mana? Enggak, enggak ada. Bang, masuk Orang Bang. mana enggak? Hah? Coba tanya. Ada. Bang masuk bang. Dalam. Iya, Teh. Tumben dulu ya, Teh. Iya, anak mah pada kemana ini? Rintik. Sili. No, dia lagi no. Mak, besok mah anak mah ini lama kemuk-kemuk amat ini mah. Anak mah ini kemuk-kemuk amat. Iya, tanah kopan. Besok saya beliin tanah kodok mana ini? Begitu. Ini ada apa saya? Ini begini mak. Iya. Bini saya mati. Saya punya anak kecil. Iya. Saya nggak bisa ngerawatin. Betul. Sekarang saya tolong mak, minta tolong mak, tolong ngerawatin. Nanti kayak saya kasih duit tiap bulan sama mak, ya. Anggaplah ini anak-anak mak. Rawatin. Iya kan, rumah. Cek, ini kalau udah gede, nyari walinya kemana? Gampang mas, saya setiap bulan kan kemana, mak? Iya. Ya, nanti saya mau kasihin buat beli susu. Iya, benar. Ditransfer duitnya. Pakai rekening. Punya kan rekening, Mak? Bisa bukanya. Enak ya Maya? Ya Maya, tolong dirawatin Maya. Iya, Cek. Nanti tiap bulan saya kirimin uang. Iya, Cek. Nih anak kalau udah gede namain si Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Sri Wahyuni Maya. Sri adalah dua. Iya. Jadi bapak dan ibu. Betul. Namanya Sri. Ya, Mak ya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Tik. Saya pulang dulu ya, Tik ya. Iya. Lilis ya. Baik. Cuman kalau emak misal kata saya belum transfer duit, kan emak nih belum ke Alfamart atau ke Indomaret. Itu kan anak emak susunya gede tuh. Iya, susuin aja dulu sama itu. Ada airnya, belum ada airnya. Iya, saya pamit, Pak. Ya. Jalan. Mama, Ada kenong. Mentaya. Iya. Kita beli sepeda listrik. Kalau kan amat. Mak, mak kan nggak mencari, dianterin aja orang bukannya apa? Ya gampang, ada air tajin. Mama kita pengen nenek. Entar gua beli air tajin. Itu sama teteh. Jangan, air udah kebanyakan. Mama, itu tetehnya gede. Pengen nyesel. Mak, tekan yuk. Nah sekarang kita tandain aja beli sabun ya. Ya, kita tandain. Bapak yang nggak ada. Mama anaknya udah berjarut. Poten. Pak, teteh kita udah punya talangin lagi, Pak. Teteh yang begini-begini mau kencang. Sedang kalau. Hah? Namanya Sri ya, tadi. Sri Wahyuni. Pengen sekolah, Pak. Sekolah. Emang sekolah. Sekolah PAUD, mau sekolah PAUD. Besok hari Senin udah pada sekolah, Mak. Oh iya, yang bukunya kecil. Iya. Itu yayasan, tolong. Goblok. Ya, kita jalan dulu ya. Jalan-jalan, Pak. Iya, pemandangan yang indah. Kopi-kopi cempaka. Iya, Mak. Pak. Beli buku. Mak, saya bakal mau ikut kita oleh-oleh aja ya. Gua beliin makanan yang paling enak kali. Apa tuh, Mak? Paku alus. Nah, di rumah. Mama, jangan begitu. Nah, di rumah. Hati-hati ya, Mak. Iya. Jalannya jangan begini ketemu ya. Mati gua lah. Kita jalan aja naik mobil macet, Pak. Ayo. Hati-hati, Mak. Itu saya kunci ya. Mak, beliin paku alus, Mak. Nah, hasil buku. Oleh-oleh, coklat, coklat. Thank you. Di pasar mukanya diamu. Mana yang lain di pasar ini? Jengkol kolot, jengkol ngora, Wah, cengek lencak, lauk asin. Rame di pasar ya. Iya benar. Jengkol kolot, jengkol ngora, leng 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 congklak, lauk asin. Balalo amat tukang ikan asin ini. Iya. Permisi wa wa. Oh iya wa. Permisi wa. Boleh saya kenalan? Boleh. Boleh bertanya? Boleh. Iya, perempuan? Perempuan? Iya. Kok kakinya kanan semua? Saya aneh ngelihat emak. Seumur hidup saya baru kali ini ngelihat perempuan. Mana depan mana belakang? Saya juga bingung yang bawa. Coba maju. Nah, mundur nih. Mundur. Nah, maju. Ono siapa? Oh, anak emak semua. Emak ke pasar kok nggak bawa laki? Janda. Emak janda? Berapa tahun, Mak? 30. 30 tahun. Besok ikut saya, Mak. Ke tukang las. Ini Ya. Kok kepalanya ada tiga? Tetek kalau. Senyumnya manis, Mak. Iya, giginya pakai bekawat. Oh iya silakan. Ini anak majikan saya. Iya. Mak, saya kenalan sama anaknya boleh, Mak? Saya nenek. Saya mau kenalan sama Bu. Aku diam. Coba nih. Abang mau kenalan sama saya? Neng. Iya, Bang. Boleh saya kenalan sama Neng? Oh, dengan senang hati. Namanya siapa, Neng? Nama saya Sri. Oh, Sri. Sri Handayani. Cantik kayak orangnya emang ya. You high love. Kenapa kau? Neng. Iya, Bang. Kalau saya kenalan ada yang marah nggak? Nggak ada, saya masih jomblo. Ah, serius? Masih perawan. Masih perawan? Mantep, Mang. Benar masih perawan? Benar, Bang. Belum punya pacar? Belum punya. Suami juga? Apalagi suami. Oh, belum pernah ditabrak motor. Kamu masih perawan? Cantik. Perawan, Mama. Oh iya. Wah, kayaknya pingsan takut. Neng. Iya, Bang. Neng tahu gak perbedaan Neng sama cincin? Nggak tahu. Kalau cincin melekat di tangan, kalau Neng melekat di hati abang. Waduh, tukang becak gila nih. Oh iya, nama abang siapa? Nama abang? Siapa? Nama saya? Iya. Nama sendiri bingung. Wandi bilang. Wandi. Iya. Wandi nama saya, Neng. Oh, Bang Wandi. Iya. Namanya seindah orangnya ya. Ah, masa sih? Oh, masa mana? Ma tahu nggak perbedaannya papan sama emak? Nggak tahu. Enggak. Kalau papan nginjek-injek, kalau emak nginjek beca. Kan kadang-kadang. Kamu kalah main. Neng, abang ada pantun buat Neng. Oh, silakan, Bang. Buah duku jangan lupa dipetik. Artinya apa? Buah salak, buah dilema. Ada banyak wanita cantik, cuman Neng yang abang cinta. Oh, dewa. Buruk ini nggak ke bawah. Oh, masa man. Serem amat, Mak. Udah dapet mungkin. Baru ini saya ketemu bujangan ting-ting nih, Mak. Ini mau bener-bener bujangan, Mak. Oh, masa man. Buah duku, buah rambutan. Ya. Pena. Ya. Mang, ini gimana jadinya, Mang? Ayo aja udah. Udah. Aja udah. Neng beneran nggak punya pacar? Belum, Bang. Abang tembak saya dong. Ini begini, Neng. Mau ditembak? Nggak mau saya tembak, Bu. Tembak itu loh, Mang, yang menyatakan cinta, Mang. Mengatakan Itu namanya ditembak. Saya juga mau nembak emaknya. Sejak pertama kali abang melihat Neng, abang langsung jatuh cinta kepada Neng. Bener, abang serius? Iya, Neng. Abang udah punya pacar belum? Belum. Bener? Bener. Pak, Iya. katanya bohong. Kenapa dia marah itu, Mang? Tahu tuh ayam negeri. Oh, masa mana? Oh, abule. Dibutik buah kelapa, dibungkus dengan kain. Cantik tidak berapa, hancurnya bukan main. Apakah Neng mau serius dengan abang? Kamu jangan ketawa. Saya serius banget, Bang. Neng serius dengan abang? Iya, sekarang kan saya udah percaya kalau abang sungguh-sungguh jatuh cinta sama saya. Iya. Sekarang saya tunggu aja, Bang, ya. Saya Alamat- tunggu kedatangan abang di rumah. Alamatnya di mana, Neng? Mak, kasih Mak, tahu. alamatnya di mana, Mak? Pegunungan. Kecamatan apa, Mak? Kecamatannya? Iya. Kecamatannya ketinggian, desanya keturunan. Pak, muka emak kayak gegeplak. Ah, ribet punya pacar begini. Oh, Neng Saman. Bapakmu tukang es ya? Tahu, kau telah membekukan hatiku. Oh, abule. Oh, Mas Saman. Bapak lu jangan kulit ya. Udah berhenti. Enggak. Tanya dong Neng, anaknya namanya siapa yang dituju, gitu dong sekali lagi. Tanya apa, Mak? Dia anaknya siapa itu namanya? Oh, cewek dia. itu. Iya, siapa? Anaknya siapa? Iya. Yang mana ini? Itu ceweknya. Oh ini. Tadi namanya. Siapa? Namanya siapa? Si Sri. Sri Handayani. Iya. Ano namanya no, bilang no. Kalau nggak kenal bang, ntar dikasih tahu Tekyang namanya Manya. Anak mah lucu-lucu, apalagi yang ini. Waduh, giginya pakai behel. Besok mah dicor yang begini nih. Bencana. Di terus bacaannya gue bingung. Ayo ala tak topomi. Oh, bahasa luar. Besok gue pinjam kaos begitu melendung dah ya. Nggak ada pengiler sih gue. Ah, kempes tuh gue mah tolol ya. Nggak melendung begitu. Ono emaknya kalem ya. Besok ikut saya, Mak ya. Kalau bos saya nih aksinya cocok. Oh iya, Mak. Iya, ini kan anak majikan saya. Dia bermaksud baik mau datang ke rumah Mak, mau ngelamar anak Mak. Aslinya dari mana? Terus terang aja, Mak. Pegunungan. Oh, pegunungan. Dari pegunungan mana? RT berapa, Mak? Kasih tahu biar lengkap, Mak. Di gunung mah ada apa? Oh, mau pegunungan. Tapi kemarin saya lihat Mak di Tanjung Kait, apa Tanjung Pasir? Oh iya benar. Ya Mak, maaf kalau saya mengganggu dalam perjalanan Mak. Iya. Ntar saya mau langsung ke rumah Mak. Iya. Tandanya apa rumah Mak? Tanda depannya. Oh, beca. Masa bendera kuning, Mak? Masa ini masih segera? Oh, beca Mang, iya. Udah Mak, kalau gitu saya pamitan lah ya. Tungguin saya. Saya tunggu di rumah ya. Saya pasti akan datang ke rumah Mak. Pembunuhan masih murah. Iya. Permisi Mak ya. Iya, ribet amat salaman dia lagi, dia lagi. Tuh gua mah kapan untungnya tangannya nyosor mulu nih. Atuh perempuan pakai antik. Mas saya belum buat jadi bagian, Mas. Ya, Iya, Mas. Sri Hartati. Ini siapa namanya bingung saya. Lilis Lato-Lato. Oh, Lilis Lato Lato. Aduh. Iya, Bang. Jalan. Jadi, Iya, Mak. Anaknya namanya banyak, Sri Handayani, Kita Sri pulang, kita Wahyuni, bikin Sri persiapan ya, apa. Mak. Thank Ini kita nyampe ke rumah. Ya, iya. Ngomong aja udah sama bapak langsung. Ya. Waalaikumsalam. Belum. Ini lagi kotak ini. Assalamualaikum. Pak. Wali. Pulang. Pak. Hey. Ayo Pak, pulang Pak. Iya. Sehat Pak. Sehat. Kamu. Kuning-kuning juga ya, Pak. Wandi, Iya, Pak. kamu baru pulang? Iya. Kamu nggak apa-apa kan? Jatuh dari mobil? Bukan. Jatuh dari motor? Bukan. Begitu melihat perempuan dia jatuh. Jatuh dari pohon? Jatuh cinta saya. Hah? Jatuh cinta? Iya, Pak. Wandi, Iya. kamu betul jatuh cinta? Betul, Pak. Orang mana? Orang pegunungan. Orang pegunungan. Iya. Dimanapun dia berada, apalagi masih daerah pegunungan, itu masih warga bapak juga. Oh, masih warga bapak juga ya? Ah, jadi maksud kamu ingin bertemu begitu? Iya. Ingin menikah? Langsung menikah, Pak. Iya. Nong, ambil duit. Yang di samping lemari, ambil. Wah, nikah ini kita. Iya. Nikah saya, Bang. Pokoknya siapapun dia, Iya. ya pasti masih warga bapak juga. Mungkin bapak kenal barangkali nanti. Betul, betul, Iya. betul. Iya, Nong? Bawa. Bang gue, bawa nih duit. Ayo, Ayo kita berangkat dah. Berat amat ini duit. ya itu duit namanya juga. Ayo ngomong di depan saya Ayo, intilin. Apa bapak intilin? Mana Pak? Ini kan kita tadi udah nanyain nih ini. Iya. Pak Lurah, kita udah nyampe. Kata dia apabila tandanya beca, nih, nggak salah nih. Ini rumahnya namanya Mas Aman. Bang, ini mah saya kenal. Oh, Bapak kenal? Masih warga saya juga kan saya bilang. Ya dah, coba Pak. Coba salamin. Assalamualaikum. Kamu. Mak, masih ingat sama saya? Ingat aku punya caplang. Aduh, mana caplang ketarik beca. Mak, Ya, ya. saya kan udah ngomong sama Mak. Betul. Satu saat saya pasti akan nyampe ke rumah Mak. Oh iya. Bawa lamaran buat anak Mak. Oh, beneran nih. Iya. Ini kan Wandi, Iya. anaknya Pak Lurah. Lurah. Pak Lurah. Pak. Masih ingat sama saya, Mak? Iya, saya sudah banyak berterima kasih emak-emak sudah menolong saya sehingga saya menjadi kepala desa. Ini begini, Mak. Saya dengar kabar, katanya emak mempunyai anak gadis, betul? Ini mah bukan anak, cucu. Cucu? Iya. Oh, yang mana orangnya, Mak? Ini, Sri. Oh, ini calon mantu saya. Iya. Kalau yang itu anak emak? Masih sekolah. Oh, masih sekolah. Sekolah. Iya, Mel? Ini yang cucu emak. Hah? Yang ini? Iya. Ini anak. Banyak amat salah. Itu bukan keinginan saya loh, Ma ya. Ada begini demen. Biasanya saya yang kepengen. Kalau Lurah kan duitnya banyak, Mak. Neng, siapa namanya, Neng? Nama saya Sri, Pak. Sri. Saya ingin bertanya, apakah Sri pernah berkenalan dengan seorang pemuda? Iya, Pak. Betul? Betul. Wandi namanya. Iya, benar. Itu anak saya, Neng. Itu anak Bapak. Jauh saya melangkah ke tempat kamu. Iya, emang. Niat dan tujuannya ingin meminang. Dia udah janji mau ke rumah. Makanya Mau ke kamar saya. saya tepati janjinya. Iya. Lamarannya berdua. Heeh. Sekarang kalau udah makan dulu, makan. Oh, mau udah masak? Udah banyak. Hei. Nggak ada. Memang kita disuruh makan, Bang. Makan dulu. Iya, makan. Makan. Iya, ayo makan. Itu undangan itu yang kata undangan. Undangan katanya. Ini mana lu? Dok, undangan kok 3.000. Siapa yang kawin? Nih, ini si Didi. Siapa? Mana kawinnya belum datang. Si Sri yang mau kawin. Iya. Kirain si Jeprot. Enggak. Anak gua udah besar. Kali sudah besar bang nih, kalau yang selama udah 22 tahun. Kan kemarin kita udah kemarin kirimin duit, kita kan udah transfer dong. Udah kali ya. Assalamualaikum. Sampai saya. Siapa lu? Bos. Hei. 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 Mana coba? Cek beneran deh. Aduh. Duit yang saya kirimin sampai, Ma. Sampai buat anak saya. Udah beres, anak duduk naik udah. Ya Sri Wahyuni ya. Ya ada ngelamar tuh. Ada apa, Mak? Ada ngelamar. Ngelamar siapa? Ngelamar, Mak. Sini. Itu kan mau udah tua masih dilamar. Anak lu. Anak saya. Iya. Anak saya si Sri Wahyuni yang udah gede 22 tahun. Iya. Udah dilamar. Udah. Oh, enteng dodong. Enteng dodongnya. Kagak dari nama juga. Gua udah, lu bikin undangan ya. Undangan 3.000. Pisang Ambon sesisir. Berapa duit sesisir, Pak? Ah, sesisir. Kalau amat belum kebayar. Berapa duit harganya, Mak? Tahu, pisang. Ya. Atau tuh yang beli si sesisir pakai nggak tahu? Bagi bon, bukan pisang, bon doang. Pelangkang 25 juta. Lampang 25 juta. Udah dibayar. Belum. Belum. Undangan. Undangan 3.000. 3.000 5 juta biasanya, Mak. Pisang gua yang dapat dulu. Kenapa pisang? Sisir, ya. Sesisir? Iya. Berapa harganya? Bagi dulu lah, kira 5 jutaan lah. Pisang sesisir 5 juta. Pisang apa? Karena keterima kayaknya ini. Enggak deh, gua pisang 5. Undangan 5 juta. Iya. 3.000. Pelangpang 25 juta. 30. Tenang, Mak, itu Pak. Tinggal pisangnya doang itu. Pisang mahal. Saya yang mikirin, Mak, kalau pelangpang mah 25 juta, saya bayar. Undangan, Mak, 3.000. 5 juta saya bayar. Itu bisa ngecerai sesisir. 5 juta. Aduh, kebanyakan bohong kayaknya. Oh jadi mules. Pelangpang 25 juta. Gua tanggung jawab, Per. Gua juara. Undangan 3 juta. Yang amun sesisi. Bisa amun sesisi. Nenek-nenek awak yang ngomong korupsi. Atau bokap sampai keluar air mata berartinya. Ini mana anak saya, Mak? Aduh. Besok lo kalau bulan depan ya, lo nema lo gua kasih pakaian yang bagus. Lo gua pakai beliin pakaian yang bagus. Lo juga lo buka celana lo ya. Bisa nih. Ya, kagak gua mau suruh buka aja. Aduh malu deh. Aduh ceramah kelamaan. Bukan untuk tukang promo ngeliatin aja katanya mangkok anak begitu. Udah nih pisang udah begini pisang. Ini pisang nih. Gua bingung pisang 5 juta di sini. Pak, lama tuh belanja di mana, Pak? Nyari untung tolol. Iya Mak Neng, Sri. Katanya lu mau dapat jodoh. Iya Pak, dong dilamar hari ini. Hari ini dilamar, langsung pesta Mak minggu depan. Ya langsung. Langsung. Pisang dong mahal. Pisang nih bingung ini. Undangan 3 juta, 3.000, 5 juta itu bagus. Kembangnya bagus. Tenang Neng, nih bapak bawa duit nih. Coba saya pengen kenal sama calon mantu. Lu ada makan pesan dulu. Coba dah Pak, Mak suruh kemari. Aduh. Mantu saya dulu, Mak. Keluarin Mak. Saya pengen kenal sama mantu nih. Siapa ya? Calon mantu saya, Mak. Ini mantu saya ini. Iya. Nong, tong, waduh mantu mah, ya. Lama. Pelangpang 25 juta. Pelangpang 25 juta, tong, kembang. Tenang, undangan 3.000, 5 juta. Tenang, tong, tenang. Ini gua masih bisa ngesisir. Jangan yang nangkap lenong mahal. Banyaknya banyak yang nangkap lenong udah. Karena mah banyak juga. Kamerain. Iya, kamerain. Waduh, kayak bulan beduk ini. Mana mak bapaknya? Besan saya. Makan. Panggil mak, saya pengen ketemu besan saya. Ini gue mikirin pisang ini. Pisang sisir 5 juta, bingung gua. Aduh. Besan gua pasti. Pasti. Bener juga masa mengurusnya. Anak gua sampai dewasa, sampai dapat jodoh. Hei, Ra. Keluar dari rumah sama. Lu jangan datang kemari, ini mau adakan pesta. Anak gua. Lu ngapain ada di sini? Lu jangan bikin acak-acak rumah tangga anak gua. Yang pikirin. Lu jangan ikut campur ini urusan rumah tangga saya. Bukan masalah begitu mah, ini ngapain orang ini bertiga ada di luar ini? Hah? Rumah nggak gua pikirin. Mau urusan pelangpang 25 juta saya bayar. Tapi urusan undangan 5 juta saya bayar. Itu pisang gimana? Nih si lurah ngeribetin. Suruh usir si lurah. Mak, besan. Bilangin si bosnya jangan ada di mari. Hah? Lu jangan bikin merusak suasana keluarga gua. Lu tahu? Hah? Ini siapa ini? Soalnya dia lain daripada yang lain kupingnya ini. Wah, pisang saya pisang. Udah tenang, ini hari pisang harga ada gua bakar. Mak, sini. Saya mau nanya, jangan sampai saya sebet-sebet deh kamu. Siapa dia? Iya. Baru, coba saya. Si Bosen, ngapain dia ada di rumah Mak? Ini anaknya Pak Lurah, Mak. Iya. Ini yang dia ngapain ke sini? Ini anaknya. Kiri. Kedua. Si Sri anaknya Pak Bosen. Iya. 25 juta saya. Ya. Ma jangan dusta. Hah? Saya nggak suka dengan adanya si Bose. Saya nggak mau aku-akuan dia sebagai anaknya si Bose, lu tahu? Anak buah-buah boleh lo kalah. Lu masih saudara gua, Seh. Sadar, Seh. Mak, apa mak? Bisa jangan ikut campur ini urusan rumah tangga saya. Mana bang undang-undang si lurah? Cukup sama saya, mak, cukup. Bukan yang undang, anak lu kawin berdua, ini udah kayak siapa? Mak, ini saudara saya. Jadi lurah, karena dia udah 2 kali periode sampai ketiga dia nggak mundur, mak. Mak, mak tahu kan permasalahannya? Tahu. Saya bukannya menantang dia, mak, sebagai saudara saya, mak. Karena dia calon lurah tuh dari sekolah, mak. Oh, ini saudara lu? Nah, iya. Mak jangan main kusukin abang saya. Mak tahu permasalahannya, bininya mati ditembak sama si lurah, mak tuh. Anaknya tuh. Sehingga... Oh, dulu kalau aman punya saudara lurah enak, mak. Betul. Hah? Iya betul, mak. Pinjam duit. Nah itu. Mereka pinjam duit. Kepengennya. Lu kok aman. Oh, udah malin gua nih. Coba, mak. Nasihatin, mak. Nih gua Betul juga si Kotek. Nih, gua yang gua pikir ada pisang, gua pikir ini. Saya cicil 5 juta. Ini nenek, gua rebus kayak pisang. Ya. Saking aja banyak jasanya sama gua. Aduh, si Bang Edi nggak pantas, malu. Malu, saya malu. Digoblok amat lu. Lu pengen jadi lurah sekolah nggak? Ngomong. Ngomong, bergadah, mikirin gua. Gua rugi pisang tuh, sudah. Pisang, Le. Le, jadi kita kemana? Bang, enak. Punya saudara lurah mah enak, enak. Enak ya, Mak? Enaknya kalau lu nggak punya duit, pinjam duit. Kalau nggak punya duit, pinjam duit? Iya, nggak punya mobil, pinjam mobil. Hah? Lu kan enak, bangun dulu yang enak. Ini pikiran kan lu. Saya jangan dibangus-bangusin, Mak. Boleh jadi, mikirin gua rugi pisang. Ada apa ini? Lu ngomong nggak? Rame. Malu. Gua rugi nggak apa-apa. Nggak apa-apa, gua rugi deh. Nggak apa-apa. Mana tuh pisang manusia? Kalau jadi abang saudara jadi lurah, lu goblok lu. Mari korek api gua bakar di rumah ini. Bakar lu, mereka gua bikin ini mahal nih garasi lu. Kalau gua abokin mana tuh? Gua rugi nih, gua rugi. Belum enak, gua 6 juta beli gua. Ngomong. Aduh dibayar ini, kalau pisang gua pikirin nih kalau 5 juta pisang mahal aja jangan bohong. Bebe, gua kalau bukan nenek banyak jasanya, gua rebus nih bener-bener. Gua keselama, rugi, pelantang gua bayar. Pelem pelemnya 5 gua. Kita jadi orang buas, rampok, begal, perkosa, udah puluhan tahun hidup kita begini aja. Iya. Nggak ada kenikmatannya, nggak ada kesenangannya. Yang ada dibenci sama orang. Ini omongan nenek-nenek, walaupun nyelekit, ibarat kayak kepiting mencapit kepiting nih hati gua. Tapi buntutnya ini nenek-nenek bener. Ada benernya. Tuh, dengerin. Pisang nih, pisang. Waduh. Lah. Ya, seh. Pisang sisir nenek 5 juta. Mikirin gua. Masalah pisang mah ada sama saya. Ini begini Darah. Iya, seh. Maafin gua yang telah gua hawa nafsu yang bergebu-gebu, perbuatan jahat, setan, iblis masuk di badan gua. Iya. Cuma pengen jaya, pengen dipandang sama orang. Tapi kalau lurah ikhlas memimpin masyarakat. Sekarang gua sadar karena anak gua ini tong, jangan lu berjodoh karena ini masih sudah darah daging lu juga. Nggak boleh. Maafin gua Ra, kalau gua salah selama ini, gua mohon ampun ya. Lu terserah gua mau dibawa kemana. Ya sudah seh, kita pulang aja bareng-bareng ke rumah yuk. Ya kalau begitu ya, emang kita pulang. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.